Long live, long live. NLFT long live. Long live, long live. Chwng jotono sio, 10 months kaka chwng tabuk chini hao kiphilwi phaimani. And mo chini puila program ya, kwbangma amchaio chwng thangwi mo hai program khlaikha. And mo program totally social program si. Chini mothani kwbangma bororok jora jorao sak saichung wngthung, pal khe wngthung, kiphil phaima rok tongo, abo chwng jotono sio. So, chwng borok bai malainani, chini dukhu kosto salainani, chaplainani, abono base khai se chwng mo hai program organize khaio, and mo program wngkha Sipaijala Angkorni kiphilwi phainai chini palrokni malaimani panda. Phiyaba o jagao chwngno hamjaknai civil societies ni bororokbo tongo. Acha sir, omo hai je panda khailaimani, je malaimung, sinilaimung panda, omoni thinang naharmung rok khe kunto tong sir? Chwng chini borokno chapnani nangnai. Chini borokno chwng tumung chapnani hwnkha hwnkhe, puila swkang ani nukhungno chwng ma chapgranai. Hwnkhe chwng tabuk mo malaimani panda, morok jotono chapnani process o se chwng tongo tabuk. Chini uansukmani tongo, chini naharmung tongo. Phiyaba chwng abo tini saglak. O swkang bo chwng final decision already naharwi paikha chwng tamo khlainani, and 28 o tei sal nini yagulo o chini mothani bumung chwng saklai rinai. Phiyaba mo totally non-religious, non-political wngnai. Because chwng motharok 1989 ni simi chini borokno chwng thansa khlaina bai try khaikha politically. Chwng fail wngkha. Tangwi chwng fail wngkha, abono chwng cherwi sukrubwi nailaikha. Nailaimani ulo chwng mono conclusion o phaikha, politically chini borokno chwng chabi manya, thansa khlai manya. But chini dophano chwng socially thansa khlai mano, and chini dophano chwng socially thansa khlainani bagwino mo kaisa process. Because ani nukhungno se tumung ang thik khlai maya kho hwnkhe, ani mothani borokno tumung ang chabi manya kho hwnkhe, je bororok bwswlwi wari swmai tangjak, same ideological nukhungni phainai borok chwng chabi maya hwnkhe, ani dophano ang bahai khe chapnani ba. So chwng puila chwng sak sakno chapgrana kho, chapmani ulo chini je bokong twinai tei kubuni group, ang faction hinglak, tei kubuni group bai bo chwng chaplainai, and then chwng tini ha dophano chapnani social. Ena toron chubachu nangnai chwng. Acha sir, norok tei kisa ma swngsinai khe, norok je chini borokno thansa khainai hinmani, abo nini motha tei bwswk tei confidence tong? Chwng nukha bwskangni simingno chakri chanai, godok chanai hinmani siming, tabuk bubagra jora chwng nukha je thansa thansa hinmani. Khe o society no thansa khaitini tamo bo tei nini issue tongnai ba bwswk jora tei confidence tong? Si, thansa ni kok ang sajing sai paikha. Chwng try khaikha phiya chwng fail wngkha. Chini dophano chwng thansa khlai de man maya abo le ang sai maya. But chini ha tei dophano chwng chap sinile chwng toknai and chabi manai abo le ang puitu khlaio. Nogo thangwi uansugwi naidi norok jotono chapmani bai, chapjak bai thansa tamo difference tong wngwi to norok sinai. Naidi ang kaisa kok sanai tini swngkha ba, sikam rok bo thansa ya ble, boni ajaba MNF tongo, Congress tongo, BJP tongo, MZP tongo, XYZ tongo, even Nagaland o bomte haino tongo. Phiyaba borok hwnkhe chapjak dopha. Common issue hwnkhe borok ek wngwi thango. Right, sir. Okay, socially wngthung, politically wngthung, economically wngthung, ate diba? So, chwng chapjakmani no chini ha tei dophano bo chwng a sense no chapnai. Thansani kok no kisa tuknai. Abole ang guarantee ri maya. But chapnani sani le ang guarantee ri mano. It may take time, but saja chwng chabi manai chini hati dopha. Okay, clear? Sir, nini sinimung kisa rwsidi. Ang D Omthai, former Secretary General, phiyaba tabuk wngkha ang Assistant Secretary General, kiphil phainai rokni. Till today, 28 ni ulo tamo wngnai abo ang siya. Thank you. Belai kheno hambai. Okay, okay, that's enough.